Roedd hi'n fore o haf. Ar lan pwll bach, yng nghysgod derwen fawr ar fferm fach dot, roedd mam Hwyaden yn eistedd ar nith o wyau. Yn sydyn, dechreuodd yr wyau ddeor. Daeth hwyaid bach melyn del o'r plisgyn. Tîp, tîp, cwac, cwac, medden nhw, gan giro eu hadenydd bychain. Cyn hir, dim ond un wy oedd ar ôl. Roedd hwnnw yn llawer mwy na'r lleill. O'r diwedd, dechreuodd ddeor. Daeth pelen fawr fler o'r wy. Am Hwyaden fach Hyll, meddai un o'r hwyaid bach melyn. Honk, honk, medda'r Hwyaden fach Hyll. Dyw hi ddim yn gallu cwacio, chwerddodd Hwyaden fach felen arall. A dyma nhw chwerthin eto, ar ôl yr Hwyaden fach drwsgwl faglu'r llawr. Fesul un, llithrodd yr hwyaid bach i'r dŵr tu ôl i'w mam. Nofiodd yr Hwyaden fach Hyll yng nghefn y rhes. Roedd y fam Hwyaden yn caru bob un o'i hwyaid bach, gan gynnwys yr un llwyd mawr bler. Dilynodd y cywion bach y fam Hwyaden i'r biarth. Dyma anifeilydd y fferm yn dotio at yr hwyaid bach ddel ar unwaith. Ond doedden nhw ddim yn hoffi'r un llwyd mawr bler. Dyma nhw'n ei ffigo a'i fflagio. Mi oed ti yn Hyll, medden nhw. Nid oedd yr Hwyaden fach yn hoffi hyn o gwbl, a rhedodd i ffwrdd a'i gwynt yn ei haden. Daeth at fwthyn, lle roedd cath ac iar a hen wreigen yn fyw. Os gwneud i gan i grwndi fel fi, gei di aros, medda'r gath. Os wyt ti'n gallu dodwy wy fel fi, a gei di aros, medda'r iar. Ond ni alla'r Hwyaden fach gan i grwndi, na dodwy. Felly, haeth o'r bwthyn. Teimla'r Hwyaden fach yn unig iawn. Daeth yr hydref dros y tir ac un noson, gwelodd adar gwyn gosgeiddig yn hedfan. Hoffai fod fel yr adar hynny. Wrth i'r tywydd oeri, rhewodd dŵr y llyn. Haeth yr Hwyaden fach Hyll yn sownd yn y rhew. Dyma ddyn caredig yn achub yr Hwyaden fach grynedig a mynd â hi adre. Roedd ei blant eisiau chwarae hi. Cafodd yr Hwyaden fach cymaint o fraw fel y trawodd y bwced laeth i'r llawr a dihangodd eto i'r eira. Bu'r gaeaf yn hir a chaled. Creda'r Hwyaden fach na fyddai'r tywydd rhewllyd byth yn dod i ben. Un diwrnod, tywynodd yr haul unwaith eto. Dechreuodd y rhew ddadmer yr heilwen. Canodd yr ehedydd, roedd y gwanwyn yn y tir. Sylwodd yr Hwyaden fach Hyll fod tri aderyn hardd ar y llyn. Dyma rhai welodd hi'n hedfan yn yr hydref. Roedd yn sicr byddai'r adar yn gas wrthi, ond nid oedd yn ofni mwyach. Gan giro'i hadenydd, hedfanodd yr Hwyaden fach o'i chyddfan. Ers yn dod iddi, nid oedd yr adar yn gas. Yn wir, roedden nhw'n gyfeillgar ac yn garedig. Plygodd yr Hwyaden fach Hyll ei ffen ac edrych ar ei hadlewyrchiad yn y dŵr. Roedd hi wedi newid yn llwyr. Nid Hwyaden fach Hyll mohoni mwyach, ond alarch ddewr a gogoneddus. Plygodd yr elyrch hyn ei pennau i gyfarch ei cyfaill newydd. Ysgwydodd hithau ei fflu a phlygu ei gwddw lluniaidd. Edrychwch ar yr alarch hardd newydd yna,
medda'r plant bach o'r lan. Roedd hi wrth ei bodd. Yn gór o guro a denydd, hedfanodd yr alarch ifanc fri i'r awyr las gyda'i chyfeillion newydd. Fyddai byth wedi breuddwydio am fod mor hapus pan oedd yn Hwyaden fach Hyll. Gwyddai na fyddai yn teimlo'n unig byth eto.